Bekletmeyin abi. İşleriniz varsa alın. Yemek isterseniz alın abi. Şöyle yapayım. Güzelliğine baksana lokmaların. Cemil Hanım oraya aynen donduruyorsun yani. Ha, İlla ben size götüreceğim. Bu ne abi kocaman? Bu torpilli mi oluyor bunlar? Bu Bağış Balıkesir oluyor. bunlar. Balıkesir var. Şimdi bu cemiyeti yapana bağış veriyor. Abi şeyi sorayım biraz önce sordum ama bunu Estağfurullah. hayrına mı yapıyorlar abi? Hayrına. Cenaze sahipleri filan. Hepsi. Geçmişlerin Ya, geçmişler ona değsin de işte. Balıkesir bölgesinde bu şekilde adet diyor herhalde. İyi Allah kabul eylesin. Allah kabul etsin. في ماكوار дугъуасэ Балыкъесыр къалэм дыкъэкӏуащ тӏэкӏу аэропортым дылэжьэнути, махуипщӏ хуэдиз мыбы дыщыӏэнущ. Япэрей махуэм зэ деплъынщ сыт щекӏуэкӏрэ Балыкъесыр къалэр дахуэдэу пӏэрэ жытӏэу уэрамым дытехьащи, уэрам и мыстым мыпхуэдэ зы лэкъум ягуэшу тлъэгъуат, зэӏухьэнщ. Мыр даурэ хъурэ хуэдэ дынэупщӏынщ, иджы тӏэкӏу дышхэнщ жытӏати, уэли ӏэфӏ-ӏэфӏу дышхам, ди лэкъумхэм, ди шэламэхэм ещхьэкъабзэщ и ӏэфӏыгъуэри. Балыкъесыр къалэм мыпхуэдэ зы хабзэ щокӏуэкӏ. Мыбы и ӏэфӏыгъуэ, локъумэ жаӏэу ӏэфӏыгъуэ ягуэшу зыхэсхат, слъэгъуат, сышхат, ауэ мыр лэкъумыр нэгъуэщӏ зыгуэрщ. İşte arkadaşlarım Böyle 10 tane getir. 10 tane. Hadi bakalım. Аращ хэт игуэшэмэ, игуэшамэ Тхьэразэ жызоӏэ, дунейм ехыжамэ ахърэт дахэ ирехъу жызоӏэ. Ди хабзэхэм зехьшу зыгуэрщ. Ари жерумэ, жерумэ ферфорщӏэ, мыри абы хуэдэ зыгуэрщ сэ сыхэзыщӏыкӏам хуэдэ. Хэт игуэшмэ ахърэт дахэ ирехъу жызоӏэ. Мыхэр дыкъэдыгъун шурэ шурэ жэмам щхьэкӏэ дыкъэдыгъурэ дыщӏэпхъуэнщ. Biraz yaklaş. Неге тӏэкӏу ипэ ди лэкъумхэм и гугъу тщӏащ, ауэ зэрыз дышхащ ныбжьэгъумрэ езыр кӏагуэщ зэрыз дышхат, ауэ уэлэхьи мыр ди адыгэхэм и лэкъумхэм зэш здэри иджыри зэ дышхэфыну пӏэрэ хуэдэ сыноупщӏати, ахэр къеблагъэ, фыхьэщӏэс, фи ӏэнэр ирамыгъэбауэ, фынеблагъэ жаӏэу аргуэру зэрыз лэкъум дыкъэщтащ. Мыбы локъумэджы жаӏэ, тӏэкӏу ипэ жесӏам хуэдэ, ауэ ди лэкъумым хуэдэ зэшхьэ къабзэм, ауэ зэш. Şöyle bir yanaş. Mis мо кхъуейхэр ягуэшэхэри, или я кхъуейхэри дахэ дыдэм Балыкъесыр къалэм я кхъуейхэр мо быдэу хъарзынэу кхъуей яӏэщ. Тыркум цӏэрыӏуэу кхъуей яӏэщ мы къалэм. Аращи лэкъумыр сыфӏэфӏщ, шхэнур сыфӏэфӏщ, сытми кхъуейр сыфӏэфӏщи, мыпхуэдэ тӏэкӏу деплъынщ. Wow. Хуабэщ. Tamam. Лэкъум жезмэу жерумэ жызэмэ нэхъыфӏщ сэ си гугъэмкӏэ. Дунейм ехыжам и цӏэкӏэ ягуэшу зыгуэрщ мис аращ. Сытми дгъэбыдэнщ мыр сышхын сэ.